Mandikuxelele into yoba ngaba ndikohlule njani ukujola. Ithetha laa nto laa vesi. Qha uSathana xa usesonweni ilizwi uliqiqela kule ndawo kuyo. Amen. Masiye ndifuna uvala It gives you falsehood about God. Njengabantu kulo Romans chapter 1 verse 25 khawumamele, mamela. Romans chapter 1 verse 25. Uzonifundela esiXhoseni. Ukuve something. Abantu abazigays bakota la verse ipha ithi phaya uDavide wamthanda uYonatan ngaphezu kobethanda umuntu obhinqileyo. Seyikhumbula la verse? Uyayi-understand uba la verse ayithi uYonatan wayenikezela ngomva wakhe kuDavide njengoba besenza bona. In other words, xa usesonweni wonke umuntu ufuna usebenza le ncwadi umlomo ubomvu ukuzathi uThixo uvumile. 25. Khawuleza, Romans 1:25. KwabaseRoma sahluko 1 verse 25. Bona bananisele ubuxoki inyaniso kaThixo, basihlonela basikhonza isidalwa. Bananisele inyaniso ubuxoki. In other words, gays and lesbians, what they do, they want the word of God to approve what they are saying. Kanti kuThixo it's Adam and Eve, not Madam and Eve and Adam and Steve. You hear me? It's who? Not who? And who? Period. Bananisela nobuxoki. Hayi, ayithethi le nto. Wena una revelation. Una revelation. I-revelation will bring to you to the light of God, not to the darkness of the devil. That's what revelation will do. Ngoba as young lions zihleli nje zidla nge-revelation. Awuna revelation, awuna revelation. I-revelation will bring you to God, not out of God to the devil. Sin gives you falsehood. Ukouta izinto to accommodate your feelings and emotions. Abanye omnye utata ose Cape Town last year ngo-October betshata nentombi yakhe. Last year ngo-October uphuma kwasifike nini? I heard that message. Uswelekile umama lomntana. So lo tata uchata ne-firstborn yakhe. 8. Sin is a license of condemnation from God. Xa usenza isono ufumana ilicense ethi Thixo ndigwebe. Ndiready. Umama wami wayethanda ukutsho xa ndidilishana naye necawa yakhe and stuff, athi ndixolele uyoququmba. Andiyindawo. Thank God. Finally, wayendaweni. Sin makes us blame. Nansi ke, vula ingqondo. Sin makes us blame things, people. Genesis 3 verse 1 to 13, Adam blamed Eve. Eve blamed the serpent. Serpent blamed the devil. Isono sikwenza khona abazalwana abayekileyo ukukhonza bayeka nosindiso. Bayablame, abathatha responsibility uba ndikule ndawo ndikuyo nje is because of me. Ngoba isono sikwenza ube right, bonke abantu babe wrong. That's what sin do. Wonke umuntu wrong. Etata uDunga, mhla ndenza isono, God forbid, ndingaze ndiyithakazele into yoba ngaba ndisikwe mna nini. Ndisikwe ndibekwe pha ecaleni, ndingaqhubekeki ndilida ndisesonweni. Ndiyibona uba iyi-fair thing leyo kunoba ngaba ufuna ukusebenza kodwa uyazazi umanyaleni. Sis. What people think about God in the name of mercy and grace is disgusting. Ngoba abantu Bahleli nje bablame abantu. Imba ngibangxile ngenxa yoba ngaba ndifunwa ecaweni, imba ngibandijole ngenxa yoba ngaba ndigxothiwe ecaweni. Mamela apha, if ubungafuni ukona ubuzathi noba ugxothiwe ecaweni uyiphile iholiness kowenu. Isono sikwenza ublame. My God, Jesus Christ, sikwenza ublame even upbringing yakho. Imba ngoba ngaba ndingakwazi uyiphila iholiness mna, ndandihleli nje ndiyabethwa ekhaya. Ungowokuqala. Lihlokwana la tsila litholala seretseng. Ungakwazi phakathi kwemfucumfucu uphile ube lihlaza. Abanye bablame ires. Hayi ires, ires uhlala uSathane. Hey, uSathane angahlala res, uThixo ahlale ngawe res. Blame society. My society is like this. My ndikhule kanje. Isono sikwenza ublame. Mamela, zifundise uthatha iresponsibility. Imbangi yoba ngaba ndibe kwislave se-masturbation ndim. Imbangi yoba ngaba ndibe slave se-homosexuality ndim. Imbangi yoba ngaba ndibe kwislave sokunxila ndim. Ungamane ukhomba abantu, ngoba the more usayikhomba ebantwini soze uyisolve. Soze uyisolve. Soze uyisolve. Ngeli xesha sihamba ne-TK, my God, my God. Ngeli xesha sihamba ne-TK, aba bantwana be-TK bandishiya kwindlu esigciniswe kuyo ezantsi, bahamba bohlala bona phezulu. Ndathi ndisahleli kwangena umntwana. Nxiba engaka, imilile intombi. Wangena laa mntana wavala icango watsixa. Waze ekamereni leyam wangena wavala icango watsixa. Ndatsho ndathi ya. Wangena wakhwela phezu kwebhedi. Ndinxibe ipijama ndisebhedini. Wangena wakhwela phezu kwebhedi. Wathi ungajampisi. Mhle. She's uthi kumuna 15 only to find out she's 13. Qha abantwana bangoku batyezi ntomos. Batyanga la xa inembe la xa hayi batyanga inembe bona. So ziyakhawuleza banza gam ezinto zangoku. Wangena lo mntana, listen to me for 2 full hours. ZG delight. Ndicimile. Yintomos leyo thina besiyenza 13 years ago. Siyayazi ilingo yasestratweni. Qha funeka uzibhanxe xa usoyika. Ucime gqabi kuthini? Hayi uyayazi le ndithetha. Axa ibamba hayi. Xa hayi. 2 full hours umntwana efuna ulala nam, abekho abazalwane. Gqibeleni ndambamba ngesandla, ndamjonga emehlweni. Ndathi mna ndileli nabantu abaninzi. Wena usene life. Sendimdala. Uzawulala nawe ngoku, uzawulala nomnye ngomso. Baza kumosha ilife yakho. Mna yam yamoshwa ilife ndim. uYesu wayiqokelela. Ndiyacela iyeke le nto yenzayo. Kwabe kanti ndichane intliziyo. Waphuma umntana wahamba. 10 minutes later bangena abazalwane. God wanted to test me. Uba ngaba xa siyovangela ngaphandle, ingaba amandla amasebazalwaneni na okanye akuye. Mayibonge inkosi. Ndabaxelela le nto. Bambiza umntana wayiconfirma le nto. Kanti umntana lo unina nguye ophetheyo kulalali nguthakatha. Bendizocinywa. Amen. I never blamed abazalwane. I never blamed her. But I took the responsibility. Ndazi xa ndithetha ndim obe cheap. For as long as you learn to take responsibility, ngoku ndayazi into yoba ngaba xa siyovangela mandingashiywa ndedwa. Akusuba ndiyoyika. Cela ungashiywa ndedwa ngoba hleze ndigetyengwe. Are you hearing me? Isono sikwenza ublame. Blame people. Cela uzibhale ezi zinto. Nantsi into endiyithandayo Tata Dunga. Apha abanye abayivayo ngale nto banqumile bapha ebusweni. Aba babukele apha evidweni bayakheka. Talking about nations. Bayakheka ngoba apha gcwele ulwimi about me, apha izimanga. Some blame parents, teachers, society, bloodline, upbringing, circumstances. Sin takes away responsibility. Awufuni uba responsible, ufuna ublame abantu. Hayi, ndabona ndabukela iphona, yayingubani owayethe yiya kuphona? Hayi, ubani wandi-introduce kwisite ethile? For as long as you keep on pointing fingers, you will never solve a problem. Andiva ntini? Lastly, sin robs us of authority and influence. Xa ungumntu osesonweni, noba ungashumayela into epowerful, ayizomtshintsha umntu. That's why le generation yangoku, jonga ii-revival zangoku, gcwala kuthi qhu, emveni koko xa kuphunywa kusasa 2 by 2. Ngoba kutheni? Bekhona i-entertainment ubusuku bonke, akho mntu uchanayo ngoba bonke basesonweni. If it's not like that, kuvele kugcwala amakholwa, akho nehedeni eliyi-one eliguqukayo ngoba akho influence, akho authority. Sono siyayirobha i-authority ne-influence. Suhlangana nehedeni ulishiye linjalo. It's either malikuthuke okanye malikureceive. I don't understand how can I be a friend of a gay mna and being neutral about that. It's either ndim ozaba gay okanye nguwe ozaba straight. Two things. Ubrariz was asking me, are you obani oskima nabo? I don't scheme with anyone. I don't have pastor friends. I have colleagues. Nabo chomi bangabefundisi. Not because mhlawumbi ndiphakamile, but ingxaki yam ndibaleka ilayini yam. Skithi dice lam, bra. Sins. Types of sins. One, sins of ignorance. Kukhona izono esizenza kuba singayazi uba siyazenza. Kube khona izono ezideliberate. Uyasazi uphuma kowenu uplanile uba ndiyowa ngoku. Dala Thixo ndikuthandaza. Awundiphenduli, uyashwabula apha endlini, ndiyowa. Awundiboni, ha? Ndiyafasta, ndiyathandaza, ndiyanikela, ndikhupha ishumi, ndiyowa. Bona uba mawuthini. Zikhona izono ozenza deliberate. You love to do them. And all of them, according to the book of Psalms 103, verse 14, uThixo is aware of all our sins, whether you sin by ignorance or you sin deliberately. Zonke ziyawelwa nguThixo. Ufuna ukubuza umbuzo? I want to ask you a simple question. Njengoba nje ndishumayela ngesono, apha kuwe ngaphakathi kwenzeka ntoni? Uyacaphuka okanye uyavuya? Mdala kaloku wena. Uzawuthini ungavuyi rhadi? Kaloku wena awunokwana ngoku. Nantsi le ntsha. Nantsi le ntsha iphuma izithuba. Iphuma izithuba. Le ntsha. Let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Ubavuya when such messages are preached in such time. Ngoba this time it's all about money, fame, statuses. Xa kusithiwa hayi, vuya. Imbangi yoba ngaba ndibanjwe mna kungenxa yento yoba ngaba ndatsiba uhayi kamama. Mane sithi indoda, indoda. Ndibana nam sendiphambi komantyi. Sekuthiwa uya kwi-crossroads of life ngoku. Uzawubhadla, kwatsho umantyi uzawubhadla. Uzawubhadla. Nke? Khona ndifundayo. Ungafundi the hard way. Kukhona i-God's way. Afundi the hard way. Kukhona i-God's way. Vuya xa kukhona umuntu othi kuwe hayi, ngoba bafile kungazange kwathiwa hayi. That's why nango bengekho sezulwini, bengekho sesihogweni, beporha. Bakhangelana nomuntu ozawuthi hayi. Qha nabantu bazawuthi hayi kuba bayababaleka ngoba bazithunzela. Truth is we are responsible for all our decisions and actions. Whatever that you decide, nditsho namhlanje, whatever that you decide, it's going to shake you or break you. It's either it's going to shape you, it's going to make you a better person in life, or it's going to break you. There is something that my wife, Isandu naye, one out of many things, enye yezinto endayifunda kunkosikazi wam is not to voice out when I'm angry. Ngoba mna esitratweni xa u-angry ndiyamxelela, ndizaqhophoza mfethu, ndizaqhophoza ngoku, ndizaqhophoza ngoku. And the more usithi ndizaqhophoza, the more inyuka le nto, zamqhophoza nyhani. You understand? Ndizaqhophoza ngoku, ndizaqhophoza mfethu. The more usiya. Are you hearing me? My wife taught me something. Xa u-angry, keep quiet, ngoba uzawukhupha amazwi ongasoze ukwazi wabuyisa. Khona izinto esizifundayo, ii-actions zakho ozawuzithatha ngoku ziza kushayiphela ungomso wakho. Okokugqibela, zifundise nje busindisiwe nje. 51 verse 50, ndifundele mntanam sivale. Jeremiah 51 verse 50. Ndiwenzile Thixo umsebenzi obundithume wona namhlanje. Hayi, ndiwenzile. Abaqumbe, bandiyele ebantwini, enze yonke le bafuna uyenza. Funda Jeremiah 51 verse 50. We are confounded because we have heard reproach. Shame had covered our faces. Bani lowo mntana? Jeremiah 51 verse 50. Funda apha kuwesiXhoseni. Jeremiah 51 verse 50. Nina nisindileyo ekreleni, hambani, musani ukuma, mkhumbuleni uYehova nisekude. Uthi qatha. Ithi qatha entliziyweni zenu iYerusalem. Funa ukutsho kuni nina niphuncukileyo kulo mgibe ubambe le generation, ucaba kho mntu ufuna ukungenza isono in the name of the Bible. Niphuncukile nje. Eyi, umphefumlo wethu usindile emgibeni. Yandiva? Uba wena uyakwazi ukuthi usindisiwe ube kanti awuxoki, koba ubuxoki bungaka, funeka uyazi uphuncukile. Yitsho uthi umgibe uqhawukile, ndasinda ke mna. Ngoba bazalwane, abantu Yesu abuyela bona, akabuyela bamanyaleni baphethe imicrophone. Nditsho even myself, if I am lying, no heaven for me. Akungenwa ngesuti esizinxibayo, nemali esinayo, nemoto esiziqhubayo, kodwa kungenwa ngobungcwele. Nina nisindile ekreleni, hambani, musani ukuma, jongani phambili. Yonke into ethethwayo ezawunityhafisa, sanukuyihoya, balekani, balekani, kuyatsha ngasemva, balekani. Cela sime ngenyawo. Utarhuzise lathi wise yise utarhuzisela thina utarhuzise lathi wise. Cela sithobe inhloko. Sakhululwa man ngegazi. Igazi. Nawe ungaphuncuka ubona nje. Uba inja eyayifana nam yakwazi uphuncuka kulomgibe ungaka, angakwazi nakuwe ukuqhawula. Uba uthi mfundisi kunesisono ndisenza ndifuna ukohlukana naso, uzapha ngaphambili. He did it for me, he will do it for you. Mfundisi kunesisono siyandehlula. I need God. I need God. Yaqhawulwa umgibe namhlanje. Nawe uyaphuncuka. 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 In the name of Jesus. Akavani nesono. Senuka isono. Yabizwa. Yabizwa. Nomvuzo womuntu uzuza ihlabathi lonke alahlekele. Hallelujah. Wabuza lo mbuzo Yesu 8:36 of Mark. Woba intoni umvuzo womuntu azuza ihlabathi lonke nobumnandi nobunewunewu balo kodwa alahlekelwe kumphefumulo wakhe. It is Jesus who forgives. It is still him who upholds. Ungahlali. Abuza amadoda amane ayeneqhenqe, sihlelelini apha side sife? Jesus. Don't die in your sins. Ikhona isolution. Wonke umuntu une mistakes. Kodwa don't let your mistakes be your addictions. Funda. Sonke siyagaxeleka ezintweni kodwa asihlali. Jesus. The moment uhlala uthi kuThixo ndi right ndiyeke. Abakhulule basinde. Ndifuna apha ngaphambili unike ithuba, xelela uThixo ngesono. Xelela uThixo ngesono, andiyifuni le nto. 2 years emveni uba ndisindisiwe ndaye ndabona uba imizwa yam iphezulu. Kulapho ndaye ndaya khona kumfundisi, ndafika ndathi mfundisi kukhona intombi enditshamayo ngoku.